Pada mana mau dibanding Pak? Iya, iya. Itu ya, Su? Iya, lepas ke balai kelawat. Ay, Sini kami mapak ikut Sana yung katapos yan, balo na. Natasha ko to eh. Mengantar pakai abu. Sana yung kawimi ko na eh. Ay, Mondri. Lagi ni Bu Ima. Yan, katapos lang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim La ilaha illallah wallahu akbar يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من ولا بما لبثوا أمدا لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم سلام عليك تكالي أتكيا سلام عليك سلام عليك تكالي أتكيا بالسماء سلام عليك دائما بلا انقضاء سلام عليك أحمد يا حبيب عليك طه يا طبيب سلام على سهل الله سلام عليك يا إمام
يومئذ سنوان لا Hatarahu baligal bunyani Allah Allah antallazi badrun alaina fatafata minhu al-buduri alaihi salam wasani kamaraina kantu ya wajah surur Hamzul anta badaru anta nurum fa'aukan nuri anta ikajira wa gani anta misbah man jahad ya imam malaki balataini wajah Siang ya? Siang? Quick, nanti korek aku main. Si babi. Bisa ke cede. Nanti ke cede. Manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kasihmu, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja, bukan pula dukun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu
ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kasihmu, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja, bukan pula dukun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa